Lukurokni hamjakma manwi haino hai Photikroi Bidhan Sabha kendro o kwplai wngkha Sudhangshu Das. Phiyaba bini o kwplai wngmano naisigwi manya wngwi sangrong salni horo MLA Sudhangshu Das ni bwta Himangshu Das ni malkhung, nok tei kaisa kuisu bike swbai sukrubwi rijakha samung sitra tangnairok bai. Samung sitra tangnairok bai tangjagwi belaino sak dukhu mankha BJP ni sipai Nilemesh De no khobwi kubuni sipairok. Aboni yagulo o patimungno kebengwi bachalaikha BJP ni sipairokbo. Patimungni koktwma manwi aro thangwi sogwikha MLA Sudhangshu Das. Patimungno tongkwchang khlaina bagwi aro thangwi sogwikha bwkhaste achukphang Bimal Kumar no khobwi Police Super Kanta Jahangir. Naimwthang bodolni chaitokmung bai o patimungo tongkwchang khlaiwi mankha. छोटा इंसिडेंट हो गया था, आपस में ही थोड़ा झगड़ा, और उसके बाद में थोड़ी मारपीट की कोशिश हुई है। तो यहाँ पे तुरंत ही फिर पुलिस पहुँच गई थी। तो ऐसा कोई इंसिडेंट, बड़ा इंसिडेंट यहाँ पे होने नहीं दिया। एक पर्सन इंजर्ड है, तो हम उसका डिटेल्स अभी ले रहे हैं। तो अभी तो सिचुएशन पीसफुल है, अंडर कंट्रोल है। हम सब लोग अभी यहीं पर हैं, मैं और डीएम साहब भी। तो अभी सब अंडर कंट्रोल ही है। एक पर्सन इंजर्ड है। सिचुएशन तो अभी पीसफुल है, हम सब लोग यहीं पर हैं। रात भर हम लोग देखते हैं, हम यहाँ पे हमारा फिक्स पिकेट भी रहेगा, हमारा पेट्रोलिंग भी रहेगा इस एरिया में। Tabuk situation tongkwchangno tongo tei patimungo gwdaljak rokno rutugwi tikhlainai hwnwi sakha naimwthang bodolrok. Photikroi kendro o lukurokni hamari manwi waini kwplai wngkha MLA Sudhangshu Das. Bureau Report, Kokkhorang.